ninguna parte. Aceptarse un hombre solo, cuatro cañas delante. Que se calienta el sentido con el riego del morate. Lo mismo que se calienta en las papas que en una nave. Y el más tonto se hace visto. Y el más chico se hace grande. Y se abultan las ideas y se crecen los pensares. Discurre, discurre tú, Juan Francisco, honra y gala de los astros sevillanos, filosofa y echa tu discurso aire. ¿Qué? ¿Qué es el mundo? ¿Qué es el mundo? Digan sabio o ignorante. ¿Qué es el mundo? A mi juicio, el mundo es un disparate. ¿Y la vía? ¿Qué es la vía? ¿Eh? Ya me contesta nadie. Por la vía es sin duda todo lo que el mundo sabe. Y digo yo, si es un disparate el mundo y la vía es lo que pare, o son disparates vivos el hombre y su semejante. Otro sorbito de coca. Para que el cacumen desplate. Y venga, venga en razonamiento, porque es cosa de fijarse que el disparate del mundo se empeña en ser razonable. Vamos a ver, papaito. ¿Quién te mandó a ti pasarte hace ya 40 años, lunes santo entrando en Marte, por la casa en que vivía Antonia Gallardo Sánchez, la vecinera más guapa del barrio y su arrobado? ¿Quién te mandó a ti mirarla? ¿Y quién te mandó a tomarte un pestiño y una copa? ¿Eh? ¿Quién te mandó que la abrase? ¿Cómo no te diste cuenta de lo que un pestiño atrae y de lo que el casalla tira y de lo que el papa heraje? De una morena que tiene meloja en lugar de sangre. ¿Quién te mandó darle un beso 4 meses más para adelante? Sabiendo tú que esas cosas de un lance tras otro lance abultan a las mujeres por mucho que lo tapen. Este es el caso sublime que tú no previste, padre, a no ser por el pestiño, por tu antojo con instante, por la copa de cazallas y los besos con jarabe. A esta hora no estaría aquí yo, Juan Francisco Ibáñez, con la cabeza hace un lío, pensando cómo pagarle 6 recibos que le debo al casero que Dios guarde. Que Dios guarde bajo tierra. Y encima, de baño. ¿No está fría este enlace de cosas? ¿Puede un pestiño poner a un hombre en este trance? ¿No dice claro este absurdo, este mundo que se hace? Porque no, se ve un verso, ahí recibo en el aire. Así como ha salido el beso de aquella tarde, si se pensara los besos, quizás los dieran aire. Tu padre,
¿De memoria a mí? ¿Quién? ¿Mi suegra? Acaban todos los proyectos, descacharran todos los planes, que derrumban ilusiones y castillos en el aire. ¿A qué luchar este mundo? ¿A qué insomnio? ¿A qué afán? ¿Quién discurrió esta comedia? ¿No fue un loco de remate? Si hay que morir, ¿para qué vive? Si vive, no tiene arate, que todo pringue la idea de que has de palmar y que parme. Que me llega el tiro, por si me toca esta tarde. Interminable o es renacer en otra vía, es un melón o un tomate, o vas a subir al purgatorio un ratito a calentarte y que a fuerza de oraciones de entre las llamas te saquen y vayas derecho al cielo a cantar los ángeles. Ahí ha sido pechiño, porque si hay pechiño, papi. No te ve yo aquí revelando de lo que un pechiño trae. Vengo a pensar los pechiños como otra tumba agradable. ¿Quién concuerda esta idea? ¿Quién amarga estos dislates? Casa aquí, cosa con cosa, no hay un gachón en sus cabales. Y si todo es un despropósito y de nada sirve de ganarse los sesos. Y es este mundo, ruleta, el que no hay quien gane. Y el universo infinito es una casa de orates. Y en la luna no hay mujeres y hay casero hasta un Marte. Váyanse al diablo, acaba. Verás, Juan, verás, Juan, contemplando la vía con estos cristales, te ve todos otros colores a poco que tú te pares. Mira, Juan, el pesimismo ni te turbe ni te aplane, que la vía aunque termine tiene cosas muncales y es tonto no disfrutarla mientras que ella no acaba. Te dan agüita en la fuente, te dan sombra a los pilares, te dan olor en la rosa, te da besos tu madre. Te da sopa ahora invierno, que julio te achicharre, la cepa te da mudita. Pide a Dios que no te falte, te da gloria a las estrellas, y los montes, y los mares. Tu mujer te da mi gusto, por los gustos de antes. No hay motivo que te aplane. Puede parecer un contratiempo, va a la verdad, toparse con aquella morenucha del pañolillo en el talle, con dos ojazos que eran. Dos faros navegantes. Hay un pepa de mi vida. Bendigo acá en el aire. Porque ha de ser una desgracia que me haya dado seis chavales. Y son huesos de mis huesos. Y son carne de mi carne. Mi Juan, mi Antonio, mi Rosa, mi Isabelita, mi carne. No se me olvida ninguno. Sí, que me olvida el más tunante. Mi Chiblín, mi Pepillo. La noche me echó en el cable, corbito de pica pica, para ver su papá rascarse. Angelito, tiene más gracia que cobrar un traje. Tabernero, otras cuatro cañas, niño, de la bota que tú sabes, que se le clava la lengua y se le seca granate. Miserables alquileres en la calle me pone los casi base. Yo le diré, desgraciado, que tienes que acostarte con tu mujer, que es más fea y más mala que un calambre. Gente quien diga que el mundo es vano y es delendable, el que lo diga está loco, merece que lo amargo. Lo que pasa es que para verlo, para estudiarlo, para sacarle todo su jugo, es meter en borrasarse. Armado no verá nadie. Así es que esto firma Juan Francisco, que es de marcha, sin pagarle al tabernero, por costumbre y no por lucha de clase. Así es que viva yo y viva mi pepa, mi madre.